بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Нэщӏ мазэм и кӏэуххэм ирихьэлӏэу Гьид махуэм и пэ къихуэу Бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэссэламым и суннэтым ипкъ иткӏэ муслъымэнхэм я мылъкухэм зы ӏыхьэ хагъэкӏ. Абыкӏэ тхьэмыщкӏэхэм, зимыӏэхэм зыщӏагъакъуэу, Гьид махуэ лъапӏэм ахэри адрей цӏыхухэм хуэдэу гуфӏэу, гушхуэу, я ныбэ изу техьэн папщӏэ Гьид махуэр мис апхуэдэу ягъэлъэпӏэн папщӏэ. Абы теухуауэ къэкӏуа хьэдисым а ӏуэхугъуэр къызэрыхэщыр Гьид нэмэзым и пэ къихуэу цӏыхум езым и щхьэ теухуауэ, абы къинэмыщӏауэ езым и лъабжьэм щӏэт, езым къыщыгугъыу, езым зыхуей хуигъэзэну и пщэ дэлъу щыт цӏыхухэм ехьэлӏауэ мыуэдиз хигъэкӏыну и пщэ къыдохуэ, жерикӏи гуэдзым щыщу зы сагь е сагь ныкъуэ, мыдрей хьэ, хъурмэ, чыщмыщ, кхъуей, мис абыхэм щыщу зы сагь, жерикӏи мис апхуэдэу къокӏуэ, тӏэкӏу зэтемыхуэу, езы сагьым къиубыдыр ар зэрыхъум ехьэлӏауэ щӏэныгъэлӏхэр тӏэкӏу зэтехуэкъым, нобэ къагъэсэбэп мардэхэм хуэбгъэкӏуэжу щытмэ, хэт килограммитӏым тӏэкӏу щӏигъу, хэт килограммищым нэхъ пэгъунэгъуу жеӏэ. Хьэдисым а хагъэкӏым и купщӏэр къызэрыхэщым мо нэхъ нэ зэтехакӏэ деплъу щытмэ, абдей къыхощ а махуэм, Гьид махуэм тхьэмыщкӏэхэр нэгъуэщӏхэм яхуэмыныкъуэу, нэгъуэщӏхэм емыхъуапсэу щытын папщӏэ, жеӏэ. Мис ара а сэдэкъэм, садакъатул фитӏр е закатул фитӏр е бытыр жыхуэтӏэм и купщӏэ нэхъыщхьэр. И купщӏэ нэхъыщхьэр Гьид махуэм тхьэмыщкӏэр адрейхэм яхуэмыныкъуэу, адрейхэм емыхъуапсэу, цӏыхухэм ядэгуфӏэу гьидыр игъэгьидын папщӏэ. Абы къыбгурегъаӏуэ а гуфӏэгъуэр зы шхыныгъуэ гуэр хэхыпауэ абы епхыжауэ зэрыщымытыр, атӏэ ӏуэхур зэпхар тхьэмыщкӏэр зимыӏэр зыщыгуфӏыкӏынра, гьид махуэми гуфӏэу тезыгъэхьэнра. Икӏи мыбы ехьэлӏауэ къэкӏуа хьэдисым къыщыкӏуа шхыныгъуэ лӏэужьыгъуэхэм деплъу щытмэ, зэмыщхьу щыт. Языныкъуэ шхыныгъуэ шхыныгъуэ псоми и лъабжьэу, ауэдэу къагъэсэбэпу щытщ, псалъэм и хьэтыркӏэ гуэдз хьэ жытӏэн. Мыдкӏэ шхыныгъуэм и гъусэу, телъу, къыпыту, къыгуэту, мис ауэдэу щыт гуэри хэтщ мы лӏэужьыгъуэхэм, псалъэм папщӏэ чыщмыщ жыхуиӏэр. Мис абы къыбгурегъаӏуэ ӏуэхур ткӏийуэ, къузауэ зэрыщымытыр. Ауэ ара пэтрэ а и купщӏэми, мо иужькӏэ къыхэдгъэща ӏуэхугъуэми емыплъыхыу, икӏи къыфӏэмыӏуэхухыу Хьэдисым ахэр къыщыхэщакӏэ абыхэм уфӏэӏэбыкӏыу нэгъуэщӏ лӏэужьыгъуэ гуэр хэбгъэкӏ хъунукъым е абы я пӏэ ахъшэр ибгъэувэ хъунукъым жиӏэу зыгуэрым щиукъуэдийм и дей умыгъэщӏэгъуэну пхулъэкӏкъым. Мыр псэлъамэ, суннэм сытетщ жиӏэу, ауэ ипэжыпӏэкӏэ а суннэ зытет жыхуиӏэ и купщӏэр игъэзэщӏэну хуэмейуэ, абы къикӏыр зэхихыну хуэмейуэ къокӏ. Мыбы теухуауэ гуэдз фӏэкӏа хъунукъым, хьэ фӏэкӏа хъунукъым жызыӏэу а еплъыкӏэр зыукъуэдийхэм тегъэщӏапӏэу яӏэр ахэр хьэдисым къыщыхэхуакӏэ абыхэм дыфӏэӏэбыкӏыу нэгъуэщӏ зыгуэр длэжьыну дыхуиткъым, хьэдисыр къызэрыкӏуам хуэдэ дыдэу дытетын хуей, абы зыри едмыгъапщэу. Абы ищӏыӏужкӏэ ахъшэр бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам щыӏэу щыта, щыӏэ пэтрэ итӏаникӏи ахъшэ хэвгъэкӏ жиӏакъым, атӏэ мис мыуэдэ шхыныгъуэ лӏэужьыгъуэхэр хэвгъэкӏ жиӏащ жарикӏи, мис ар я тегъэщӏапӏэу къахь. Ауэ япэрауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмым мис мыхэр хэвгъэкӏи. нэгъуэщӏ зыри хэвмыгъэкӏ жиӏэу жиӏакъым. Етӏуанэрауэ, мыр бытырыр, сэдэкъэр, нэмэз, нэщӏ сытхэм теухуауэ уи акъылкӏэ уэ зэбгъэзахуэмкӏэ зыкӏи ухэӏэбэ мыхъуну ауэдэ ибадэт лӏэужьыгъуэу щыткъым. Атӏэ зытеухуари, къикӏри, и купщӏэри къыбгурыӏуэу ауэдэу щыт бытырыр. Ауэдэу щыщыткӏэ ӏуэхум гуитӏщхьитӏ ущищӏым и дей тхьэмыщкӏэм, факъырэм нэхъ сэбэп хуэхъунум, мыкӏэ ар хэзыгъэкӏым теухуауи нэхъ псынщӏэ щыхъунум уегупсысын хуей. Армырауэ мыдрей нэмэзым фард нэмэзыр къэтщтэнзи, и рэкаат бжыгъэхэр, и тӏысыгъуэ бжыгъэхэр пыупщӏауэ, пыухыкӏауэ щыт, плӏыр плӏыщ, щыр щыщ, тӏур тӏущи, абыхэм зырикӏи щӏыбгъу хъунукъым. Ауэ абырэ мыдэ зи гугъу тщӏымрэ зэщхькъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ гуэдз фӏэкӏа хэбгъэкӏ хъунукъым жызыӏэм хъунщ гуэдз а килограммищ щыр мыхъуу килограммитху хэзгъэкӏмэ е пщӏы хэзгъэкӏмэ хъуну жыпӏэрэ уеупщӏу щытмэ, хъунущ къыбжиӏэну. Ар дауэ? Ар ибадэт узыхэӏэбэ мыхъуну ауэдэ лӏэужьыгъуэу щытмэ, плӏыи, тхуи, хыи пщӏы хъуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, нэмэз, шэджагъуэ нэмэзыр къащти рэкаатиплӏ хъумэ, ар тху пщӏы хъуну, ар хы пщӏы хъуну? Хьэуэ. Щымыхъунукӏэ мыри хъуну. Мыбдехьэ хъуну жиӏа, модей мыхъуну щхьэ жиӏэрэ? Ар акъылыр тӏэкӏу лъэныкъуэ егъэза хъуащи ара. Мыткӏэ, алейхи сэлату уэсселам, и зэманым ахъшэ щыӏэ пэтрэ итӏаникӏи ахъшэр хагъэкӏыну жиӏакъым, атӏэ мо шхыныгъуэ лӏэужьыгъуэхэм къыхуриджащ жызыӏэм и щхьэусыгъуэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэр абы я зэманым нобэ хуэдэу ахъшэр куэду, ахъшэкӏэ я ӏуэхур зэфӏэкӏыу, ахъшэр куэду псынщӏэу мис апхуэдэу зэӏэпахыу щытакъым. Атӏэ я щэн-щэхуэныр нэхъыбэу къэхъуэжыным нэхъ тещӏыхьауэ щыта, шхын лӏэужьыгъуэ гуэр иратмэ, абы пэкӏуэу нэгъуэщӏ хьэпшып кърату, мис апхуэдэу зэрахъуэжу зэхэтауэ ара. Ахъшэр икъукӏэ мащӏэу щыта. Ар нэхъри къыбгурегъаӏуэ иджыри зы ӏуэхугъуэ. Бытырым нэхърэ нэхъ ткӏиижу ислъам диным и пкъохэм щыщу сэджытыр къэтщтэнси. Сэджытым и дей цӏыхум зы мылъку лӏэужьыгъуэ гуэр иӏэу щытмэ, а мылъку лӏэужьыгъуэр имыту абы и пӏэкӏэ ахъшэ цӏыхум тхьэмыщкӏэм иритмэ, ар мэхъу жаӏэ, псори зэтехуэу. Ар сэджыт пэтрэ, бытырым нэхърэ куэдкӏэ нэхъ ткӏий пэтрэ. Аращи, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам езым и зэманым цӏыхухэм я зэхэтыкӏэ, я псэукӏэ теухуауэ зыгуэр жиӏамэ, ар дыдэр абы и купщӏэр умылъагъуу, нобэ ауэдиз зэман дэкӏауэ, ауэдизми зихъуэжауэ, ар дыдэр нобэ щыӏэн хуейщ жыпӏэу щытмэ, Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏам и пхэнж дыдэ пщӏа уохъу. Жиӏам, ищӏам и пхэнж дыдэ пщӏа мэхъу. Мыпхуэдэ еплъыкӏэ зиӏэхэм я ӏуэхущӏафэм кърикӏуэ зыгуэр къэтхьын, уеблэмэ хьэдэгъуэдахэ хужыпӏэну къыщохъу ар щӏыпӏэ куэдым. Бытыр зи мылъкум хэзыгъэкӏыну мурад зыщӏым, макӏуэри тыкуэным къещэху, гуэдз жытӏын, е хьэ жытӏын, е нэгъуэщӏ зыгуэр. Къещэхури, къехьри тхьэмыщкӏэм кърет. Тхьэмыщкӏэр а гуэдзми а хьэми зыкӏи хуэныкъуэкъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, ар къыхуэгъэсэбэпынукъым. Аращи, ехьри мо къэзыхьам, къыздищэхуам ирещэж. Зэрырищэжыр дауэду? Нэхъ пуду. Сыт щхьэкӏэ? Ахъшэ хуейщи. Мис ауэдэ хьэдэгъуэдахэ къохъу, ауан хэлъ мэхъу ди ӏуэху бгъэдыхьэкӏэм, ди ӏуэху щӏэкӏэм. Цӏыхум гуэдз е нэгъуэщӏ зыгуэр а лӏэужьыгъуэхэм щыщу йумыту, абы и уасэр епту щытмэ, а гуэдзри а гуэдзым щӏигъу гуэри ептауэра. Ауэ нэхъ гъэщӏэгъуэныжу мы ӏуэхум къыхэщыр нобэ а еплъыкӏэм теухуауэ зыгъэткӏийхэм гуэдз тын хуейщ жаӏэ, хьэ хэгъэкӏын хуейщ жаӏэ, атӏэ рис хэбгъэкӏынущ жаӏэ. Ар сыт щхьэ? Рисыр дэнэ дей къыздыхэщыр хьэдисым? Зы щӏыпӏэ дей къыщыхэщым. Рисыр сыт щӏадар? Рисыр дэнэ къыздрахар? Ар къыздрахар фӏэкӏыпӏэ ямыӏэж щыхъум, ноби ар нэхъ шхыныгъуэу къыщекӏуэкӏ гуэдзым и пӏэкӏэ рис жаӏэ. Нтӏэ ар гьибадэту узыхэӏэбэ мыхъун гьибадэт лӏэужьыгъуэу щытмэ, сыт щӏыхэӏэбахэр? Ауэдэ дыдэу а гуэдзым и пӏэкӏэ рис жимыӏэу, гуэдзым и пӏэкӏэ ахъшэ жызыӏэр щхьэ яфӏэауан? Аращи, а рисым теухуауэ сыт хуэдэ дэлил, сыт хуэдэ тегъэщӏапӏэ къахьми, ауэдэ дыдэу ахэр тегъэщӏапӏэ мэхъу, хуохъу ахъшэр хъуну жызыӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Сытми, и кӏэм дызыхуэкӏуэр мыр моду ткӏиягъ гуэри хэлъу жытӏыну дезыхулӏар езыгъэлей, мыбы теухуауэ акъылым къемызэгъ жызыӏэ езым къыгурыӏуам къытемыхуэр ауану, ар Къурӏэным къыщыкӏуам темыхуэу, абы жиӏэр суннэм къыщыкӏуам темыхуэу мис ауэдэу зыукъуэдий дызэриӏэм къыхэкӏкӏэ зыгуэр жыӏэн хуей мэхъу. Зыри жыдмыӏэххэу езым я акъылкӏэ къагурыӏуэнщ мыбыхэм жыпӏэрэ ущысу щытмэ, укъэпцӏэнкӏэри хъуну. Атӏэ а кърахьэкӏ, кърадзэкӏхэр нэхъыбэ хъухукӏэ я фӏэщ хъужынущ куэдым. Мыра зэрыщытын хуейр икӏи мыбы уфӏэӏэбыкӏынкӏи, мыбы утекӏынкӏи, нэгъуэщӏ зыгуэр щыӏэу уигу къэкӏынкӏи ӏэмал щыӏэкъым жиӏэу мис ауэдэ гупсысэкӏэ яӏэ хъуну. Мис ауэдэу къузауэ а зы еплъыкӏэм нэмыщӏ щымыӏэ хуэдэу къащымыхъун папщӏэ, мыдрей еплъыкӏэри зэрыщыӏэр, щыӏэм и мызакъуэу уеблэмэ абы нэхъ тегъэщӏапӏэ зэриӏэр цӏыхухэм ялъэгъэӏэсын хуей, цӏыхухэм ябгъэдэлъхьэн хуей. Аллаху Тэхьэлам и сэбэп къыдигъэкӏ мы зэхэтхам Гьид махуэ лъапӏэм узыншэу, ӏиман бгъэдэлъу нэсын, ар екӏуу езыхьэкӏын, а махуэм тхьэмыщкӏэхэри гуфӏэу, нэгъуэщӏхэм хуэмыныкъуэу тезыгъэхьэфын муслъымэн Алыхьым дищӏ. Уэ саллаллаху уэ сэллэмэ аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмду лиллахи раббил гьалэмин.